Amalan wirid nyang geuanjurkan bak uroe Jumat, nyoe khusos keu ureuëng agam. Tapi walau ureuëng agam nyang baca, kana ureuëng agam nyang hadiri Jumat, na imbas faedah juga kepada ureuëng inong dan keluarga. Nyang pertama, baca Fatihah tujoh geuh troh. Nyan nyang sering meutuléh lam kitab, mulai dari Bajuri nyang na dan kitab-kitab nyang laén. Nyan meumandum amalan nyang khusus untuk lheueh seumayang Jumat, kon wirid biasa. Wirid tasbih 33 geuh, alhamdulillah 33 geuh, takbir 33 geuh, nyan óh lheueh seumayang peureulée nyang laén. Adapun óh lheueh Jumat na wirid khusus. Nyang pertama baca Fatihah tujoh geuh. Alheuh nyang keudua surat Ikhlas tujoh geuh. Alheuh nyang keulhée Qul a'udzu birabbil falaq tujoh geuh. Qul a'udzu birabbin nas tujoh geuh. Nyan baca yoh gohlom meurubah posisi duduek. Duek tahiyat akhé, ngon óh mbayang duek tahiyat akhé. Yoh gohlom meurubah posisi duduek dan yoh gohlom peugah haba ngon manusia, langsong baca Fatihah tujoh geuh trok, Qul hu tujoh geuh trok, Qul a'udzu birabbil falaq tujoh geuh trok, Qul a'udzu birabbin nas tujoh geuh trok. Nyan faedah jih geupeugah inan, Allah akan geuampunkan dosa geutanyoe, dosa nyang ka lalu dan dosa nyang akan datang. Dan Allah akan geubi pahala keu geutanyoe sadum lagée jumlah ureuëng nyang beriman nyang na di ateueh donya. Ureuëng nyang meuiman deungon Allah dan ureuëng nyang meuiman deungon Rasulullah. Dan geutanyoe akan geujauhi dari perbuatan jahat hingga Jumat mendatang. Nyan faedah jih. Usahakan neuamalkan wirid nyan secara pribadi. Karena meutapeubuet secara jamaah, kadang-kadang na lam rombongan ureuëng nyang meukarat-karat. Ha, jadi inoe amal secara pribadi ilée, óh lheueh seumayang Jumat mulai singoh laju praktek, Fatihah tujoh geuh trok, Qul hu tujoh geuh trok, Qul a'udzu birabbil falaq tujoh geuh trok, Qul a'udzu birabbin nas tujoh geuh trok. Keumudian seuleusai nyan man tujoh geuh trok, tamah saboh teuk. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik, wa bita'atika an ma'siyatik, wa bifadlika amman siwak. Nyan peuet geuh trok. Hana payah tujoh. Nyan amalan untuk memperlancar dan mempermudah rezeki. Meunyoe nyan taamai secara rutin, nyan Allah geujaga geutanyoe, agama geujaga, donya geutanyoe geujaga, keuluwarga dan aneuëk geutanyoe teumasok peurumoh geujaga lé Allah. Jadi ureuëng inong hana payah baca, karena nyan geubaca keu ureuëng nyang hadir Jumat. Adapun ureuëng inong memperbanyak salawat pada uroe Jumat dan baca surat Kahfi.